Ampun Baribu. Kali ampun. Ampunkan kami. Niniak mamak. Ampunkan kami. Niniak mamak. Jadi 10 nan kami susun. Maaf jo rila nan kami minta. Maaf jo rila nan kami minta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jo bismillah kato dimulai, sagalo puji bagi Allah. Basalawaik kito kapado Nabi, mamintak maaf ka nan banyak. Bamulo jalo diserakkan, kanai ikua lari nan bapulun. Bamulo kato disampaikan, disusun jari mamintak ampun. Mangko dihimpunlah salam sarato sambah kabake niniak mamak, nan gadang basa batuah, alim ulama jo cadiak pandai. Suluah bendang dalam nagari, bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang. Nan mudo arif budiman, cukuik panonton kasadonyo. Kami nak randai SMP 1 di daerah Simpang Kandang, tasabuik mulo sajak dahulu dalam daerah Kota Padang. Kaik bakaik rotan sago, kiru takaik di aka baha. Dari langik lah tabarito, turun ka bumi manjadi kaba. Kaba carito ka kami sampaikan, banamo kaba Muhammad Hatta. Sigawah tumbuah sarumpun, rumpun barumpun di tapi samak. Sagali gawah baribu ampun, maaf jo rila nan kami mintak. Kok ijuak sagakkan juo, nak taguah palapah anau. Kok buruak dangakan juo, pamuncuak kami nan imbau. Manolah niniak nan jo mamak, cukuik dunsanak jo sudaro. Eloklah randai dibawok tagak, bia nak sanang panonton kito. Lah tasabuik Muhammad Hatta inyo nan anak Bukik Tinggi, inyo nan anak Bukik Tinggi. Inyo nan anak Bukik Tinggi. Nan lah tamaik buyuang sikolah kini manyambuang ka tingkek tinggi, kini manyambuang ka tingkek tinggi. Kini manyambuang ka tingkek tinggi. Kawan den si Abdurrahim, urang nan cadiak candikiawan. Sajak ketek samo bamain, sampai kini masih sajalan. Kok dietong-etongkan hari, kok dibilang-bilangkan bulan. Sajak kito tamaik sikola, dari sikola mulo sampai ka tingkek tinggi. Namun nasib tak barubah. Raso lun cukuik pangalaman, sarato ilmu pangatahuan. Kok umua baru satahun jaguang, darah nan baru satampuak pinang, badan gadang dek ruweh sajo. Kawan den Muhammad Hatta, apo bana nan takana? Curai papakan kapado denai, bia nak samo kito danga. Kawan den si Abdurrahim, kawan arek sapamainan, samo sasakik lahia jo batin, bia denai curai papakan. Sajak nagari mulai bagolak, kito dijajah urang Balando. Di siko hati mangkonyo rusak, jikok tak pandai tulih jo baco. Bak pituah nan tuo juo, si daun karisiak, katigo daun jilatang. Kok lah babisiak cadiak samo cadiak, nan bodoh pambayia utang. Sapanjang kato Hatta, pan pulo malah kironyo, indak banamo si Jambu Erang, anak musang di baliak, dek ulah cadiak pandai urang, urang barutang, awak tukang bayia. Kini baitu, apo nan ka kito buek? Katiko musim tu, buliah nak jan tajadi takah iko, sabalun hanyuik kito pintai. Sapanjang kato Rahim tadi, itulah kato nan sabananyo. Kok lai buliah pintak jo pinto, kok lai kandak ka balaku. Kito sikola ka Balando, basamo-samo manuntuik ilmu. Kawan den Muhammad Hatta, bukannyo denai nak manolak, tapi biaya tu bana nan tak ado. Buyuang kok lah dapek kandak denai, kuang jo ati suko. Kok baitu kato Rahim, ka baa pulo kato denai? Tolong jo doa malah dek Rahim. Untuang kok dapek nan diangan. Bialah kini basusah payah, untuang tabangkik batang tarandam. Abangku Muhammad Hatta, bagaimana kabarmu sekarang? Sudah lama tak bersua, rindu di hati semakin dalam. Adikku Ani Nurdin, buah hati curahan sayang, walau berpisah lahir dan batin, di hatiku engkau selalu terbayang. Mendengar kata abang, betapa senangnya hatiku ini. Tapi walaupun demikian, ada harapan yang aku nanti. Sudah lama kita bertunangan, terasa hampa hidup ini. Abang jauh di negeri orang, sangatlah risau di hati ini. Kalau boleh aku meminta, itu pun kalau abang setuju, percepat saja pernikahan kita. Buat apa lama menunggu? Adikku Ani Nurdin, bukannya abang menolak permintaanmu, Tetapi abang sudah berjanji dari lubuk hati yang paling dalam, dengan tekad yang sangat kuat. Sebelum negeri ini merdeka, abang tidak akan pernah mau menikah. Hanya itu yang dapat abang sampaikan. Harap maklum dengan janjiku itu. Abangku Muhammad Hatta, sepanjang perkataan abang tadi, saya bisa memahaminya. Tapi di dalam hati, sangatlah sedih terasa. Dulu kita pernah berjanji akan selalu hidup bersama. Sampai kapan seperti ini? Jika negeri ini tidak merdeka, haruskah menunggu sampai tua? Adikku Ani Nurdin, tidakkah kau bisa memahamiku? Betapa hancur hatiku ini melihat pribumi yang terjajah. Di sana-sini rakyat menderita, yang kaya bertambah kaya, yang miskin bertambah miskin. Tidakkah engkau merasa penderitaan mereka lahir dan batin? Sungguh, hati ini sangat gelisah melihat semua kejadian ini. Sebelum ini bertambah parah, aku akan berjuang sampai mati. Hanya satu pesanku padamu, jika kau tak sanggup menunggu, aku ikhlas melepasmu. Carilah pria yang lain, kalau itu yang kau mau. Abangku Muhammad Hatta, jika begitu keras hatimu, apalah daya diriku ini. Jika dilihat teman yang lain, sudah banyak yang menikah. Apalagi ayah dan ibu sering bertanya akan hal ini. Sampai kapan aku menunggu? Sungguh, ini jawaban yang tak pasti. Kalau begitu pendapatmu, tak masalah bagiku. Kalau itu yang kau mau, haluan kita sangatlah berbeda. Sungguh benar yang engkau katakan, pemikiranku sudah tertata. Walau engkau dengan yang lain, di hati ini tetap akan ada cinta. Karena cinta tak harus memiliki, karena cinta hanya indah untuk dikenang. Jabatlah tanganku ini sebelum kita berpisah. Carilah pria yang lain, karena aku belum tentu menikah. Alah bapisah dek Tuan oi, si Ani Nurdin duo jo diri dek kanduang oi, Muhammad Hatta duo. Tuanku Muhammad Hatta. Usahlah hati terlalu risau. Yang lalu biarlah berlalu. Sedih di hati usah terlampau. Sebaiknya pikirkan masa depanmu, esok, lusa, atau yang akan datang. Negeri ini tidak akan aman jika kau larut dalam kesedihanmu. Mari sama-sama berjuang dan ingatlah akan janjimu. Tidakkah kau lihat kondisi hari ini? Belanda sudah semena-mena. Mereka menindas rakyat kita. Apakah ini dibiarkan begitu saja? Temanku Soekarno, benar juga kata-katamu. Hari ini kita harus bangkit, berjuang bersama-sama. Melihat situasi politik, Belanda mengacau semuanya. Kalau ini kita biarkan, rakyat akan bertambah sengsara. Karena kebodohan kita, Belanda mudah mengadu domba dengan politik divide et impera. Hari ini kita harus bangkit. Kumpulkan semua kawan-kawan. Kita adakan perundingan. Manolah angku-angku niniak mamak, cukuik dunsanak kasadonyo. Di hari sahari kini, di malam samalam nangko, mako diimbau sanak kamari, ado rundiang nan ka dibaco. Dek nagari lah mulai kacau, ulah mandanga kato sapihak. Mako diimbau sanak kamari, ado rundiang nan ka dibaco. Di malam samalam kini, kito manyusun kakuatan. Sabalun hari parak siang, kito mulai panyarangan. Taktik gerilya ko namonyo. Kito manyarang di malam buto. Pusat-pusat panguasaan Balando nan kito kaja. Kito bajalan baduo-duo. Tunggu komando jo parintah, baru manggarik kasadonyo. Saudaraku semuanya, kita memang tidak punya senjata, tapi jangan gentar dan jangan takut. Kita gunakan apa yang ada, pisau, golok, ataupun panah. Bambu runcing pun juga bisa. Mari sama-sama berdoa dalam jihad fisabilillah. Kalau baitu kato Soekarno, kami satuju kasadonyo, ba kan kawan? Sabalum hari parak siang, kito mulai panyarangan. Alah bajalan sado bajuang manuju tampek duduak Balando, manuju tampek duduak Balando. Di siko angok banyak malayang, mati tabunuah di malam buto, mati tabunuah di malam buto. Alah tajadi parang basosok, urang Balando, urang awak, urang Balando, jo urang awak. Siko nagari makonyo heboh, oi nan dek banyak. Akhirnya kita berhasil mengadu domba pribumi. Iyo, Tuan, dek pandai kito manfitnah, alah tajadi cakak banyak. Nan bodoh dipabodoh, nan andia dipapandia, nan pakak dipabudak, nan bagak awak agiah kandak. Hahaha. Mari bersulang, kita rayakan kemenangan ini. Apa kabarmu hari ini? Sudah lama tak bersua, kita bertemu saat ini. Dari jauh aku ke sini, niat sengaja untuk mencarimu. Ada yang mengganjal di dalam hati, sungguh ini tentang dirimu. Temanku Soekarno, apa betul yang engkau pikirkan? Mengapa terlalu memikirkanku? Aku di sini baik-baik saja. Sahabatku Muhammad Hatta, mohon maaf sebelumnya jika ini menyinggung perasaanmu. Dari dulu hingga kini, aku belum pernah melihat dirimu digandeng seorang wanita. Sungguh karena engkau sahabatku, aku ingin melihat kau bahagia. Sejak musyawarah di parlemen dulu, engkau ditunjuk sebagai wakil dan aku jadi presiden. Setelah kita dilantik, alangkah baiknya engkau memiliki pasangan hidup. Ini yang akan kutanyakan padamu. Sudah adakah calon istrimu? Rahmi, gadis yang kita jumpai ketika berkunjung ke Institut Pasteur. Kalau begitu, aku akan menemui orang tuanya dan meminangnya untukmu. Temanku Ani Nurdin, apa kabarmu hari ini? Dari jauh kami ke sini, ada maksud di dalam hati. Sungguh ini sangat mengejutkan, spontan saja kami ke sini tanpa ada perencanaan. Pak Soekarno yang baik hati, tak masalah bagi kami engkau datang ke sini. Sungguh ini sebuah kehormatan bagi keluarga kami. Apa gerangan datang ke sini? Temanku Ani Nurdin, sungguh besar maksud hati kami. Maka sengaja kami datang ke sini. Sungguh ini sangat privasi. Temanku Muhammad Hatta sampai kini belum menikah. Maksud kami datang ke sini untuk meminang anakmu Rahmi. Bagaimana pendapatmu? Apa? Anakku akan dipinang Hatta? Kalau itu yang kau inginkan, maka aku belum bisa memutuskannya. Beri kami kesempatan bicara untuk sementara waktu. Baiklah kalau begitu. Beri kabar secepatnya. Kami akan menunggu agar tidak terlalu lama. Wahai anakku Rahmi, ada kabar berita yang akan ibu sampaikan. Pak Soekarno datang ke sini menyampaikan maksud dan tujuan. Sahabatnya Muhammad Hatta sampai kini masih sendiri. Ia mencari pasangan hidupnya. Bagaimana pendapatmu, Rahmi? Melalui Soekarno, ia meminta menyampaikan maksud pada ibu. Engkau menjadi kekasihnya dan Hatta menjadi menantu ibu. Ibu, bukannya aku menolak permintaan ibu, tapi pantaskah ia menjadi pendampingku? Kalau sekiranya ibu ada dalam posisiku, maukah ibu menikah dengan Bapak Hatta? Tak mungkin rasanya menikah dengan orang tua yang usianya beda jauh denganku. Bagaimana mungkin kami bersama? Karena aku belum tahu siapa dia, dan aku tak begitu kenal dengan Hatta. Anakku Rahmi tersayang, coba dengarkan kata ibu. Setiap orang tua takkan pernah mau melihat anaknya sengsara. Karena ibu tahu siapa betul Muhammad Hatta. Dulu sebelum kau ada, kami pernah bersama, saling menyinta satu sama lainnya. Tapi karena teguhnya pendirian Hatta, ia tak mau menikah sebelum negeri ini merdeka. Karena ibu yang tak setia dan tak bisa menunggu lama, ibu pergi meninggalkannya. Ibu pun menikah dengan sahabatmu. Ia adalah ayahmu, si Abdul Rahim. Sungguh, ibu tahu bagaimana sakitnya jika ditinggal orang tercinta. Kini ia datang lagi, meminta pada ibu, engkau menjadi pasangan hidupnya. Dan ibu ingin lagi melihat dia kecewa untuk yang kedua kalinya. Demi ibu dan Hatta, maukah kau menerimanya? Kalau begitu pendapatmu, Ibu, aku takkan menolaknya. Asalkan Ibu bahagia, aku siap menerimanya. Pak Soekarno yang baik budi, orang yang cerdik cendekia. Sudah saya tanyakan pada Rahmi, dia siap menerima. Kalau begitu pendapatmu, aku senang mendengarnya. Berilah doa dan restu di hari pesta kita berjumpa. Talempong mairiang di balakang sanak e.